Esta es nuestra fuente Blizzard, viene con opción de bebedero o grifo, ideal para exteriores y para alto flujo de personal. En la parte posterior de la fuente encontramos la entrada de agua y el desagüe. Para realizar la instalación simplemente retiramos el tapón e insertamos la manguera. Y en la salida del desagüe simplemente realizamos la conexión a la acometida. Después de realizar estos dos pasos, conectamos la fuente a la conexión eléctrica de 110 voltios. Recordemos que si acostamos la fuente, debemos esperar mínimo 6 horas para conectarla a la electricidad.